hta kaba ai ni mung nga ga ai. Shanhte lu ai sha ai tsi mawn mahkra hta n-gun asak chyeju Karai Wa kaw na shapring tsup da ya rit. Hta n-ga na gumgawng li ni mung nawku hpung masha ni hta nga ga ai. Nnan gun ai kaw na shangai chyinghkai wa la wa lu ai aten du hka, Karai Wa kaw na makawp maga bau sin da ya rit. Machita hta shangai ladu hkrum ai langai hkrai a ntsa hta mung, Karai Wa kaw na mauhpa chyeju hkam la lu u ga. Hpyi mayu ga ai law, Karai Wa e, nawku hpung a hpungwoi rai nga ai Sara kaba Reverend Doctor Bung Lup a ntsa hta mung, anhte a sasana magam bung, amu bungli hta chyoi pra ai wenyi hte shi magam bungli ni galaw awng dang la lu ai hpungwoi, hpung masha ni hpe woi zinlum ai ten hta mung, rau na wenyi magam lam hta woi awn zinlum lu ai n-gun atsam chyeju myit marai hpe shakawn ai. Ga baw hpe gaw Yawdan hka lai di ai amyu. Yaku laika daw ba 1, 2 kaw gaw, Israel myu sha ni a ningbaw Mawshe n nga mat ai. Mawshe a hkang kaw Yaku bai galai ai. Daw kaba 2 kaw gaw, Yawdan hkra sinna kaw nga ai Yerihko mare de shang na matu, ningbaw ningnan rai nga ai Yaku, kyin-yu mare lahkawng hpe bai dat nna, sa yu shun ai, ngu ai lam hpe mu lu. Ya, Yaku laika daw kaba 3, 4 gaw, Yawdan hkra sinna de rap re nna, Yerihko de shang ai lam hpe ka da ai re. Anhte Chyum laika kaw mu sai. Mawshe n nga mat timung, Yaku hpe Karai Kasang ga sadi jaw ai lam nga. Mawshe hte rau nga ai Karai Kasang, nang hte mung rau nga na re. Mawshe zawn re na Karai Kasang a ga sadi lu ai ningbaw ningnan, Yawshu a hpang hkan ai, Yaku a hpang hkan ai, Yawshu a hpang hkan ai, sorry, Yaku laika n re, Yawshu laika daw kaba 3, 4, Yawshu a hpang hkan ai, Israel amyu sha ni, ningbaw ningnan rai nga ai Yawshu hpe hpa tsun ai i? Ya ngai Chyum laika kaw hti dan na. Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 16, 17 kaw, anhte kalang na ngut sai, bai hti dan na. Shanhte mung da, shawa hpe tsun ai re. Nang Madu tsun matsun anhte galaw na ga ai, da. Ningbaw ningnan Yawshu hpe tsun ai rai nga, shangun dat ai shara magup de anhte sa na ga ai. Lam shagu da Mawshe a ga madat ai zawn, na a ga mung madat na ra ai. Hpung shawa ni, Yawshu a hpang hkan ai ni, Yawshu hpe ga sadi jaw ai lam re. Nang matsun ai lam mahkra anhte galaw na, nang shangun ai lam mahkra anhte madat na. Dai re, ngu na hpa tsun ai. Na a Karai Kasang Yehowa Mawshe hte rau nga ai zawn, nang hte rau nga nga u ga. Ya tsun sai. Mawshe, ya, Yawshu e, na hpang gaw anhte yawng nga ai. Nang matsun ai hku anhte hkan na, ngu ai ga sadi jaw ai lam rai nga. Yawshu laika daw kaba 4 kaji 14 kaw bai hti yu tsun mung dai lam hpe mu lu. Hpa tsun ai i nga. Dai shani e da, Yehowa gaw Yawshu hpe Israela amyu ting a man e shagrau wu ai rai nna, shanhte gaw Mawshe hpe hkrit hkungga ai zawn, Yawshu hpe mung shi a prat tup hkrit hkungga mu ai. Israel myu sha ni hta Mawshe ram mying gunghpawng ai ningbaw n nga, grai shanhte hkungga ai ningbaw re. Ya n nga mat sai. Ningbaw ningnan Yawshu hpe shawa ni matut tsun ai, nang hpe mung anhte Mawshe hpe hkungga zawn hkungga na re. Chyum laika gaw asan ja tsun ai, jahkring jahkra n re, prat tup nga ga lawm ai. Prat tup anhte hkungga na. Ndai lam hpe yu ai shaloi, ya, Yawdan hkra sinna hkran rap re nna, Karai Kasang jaw ai chyeju lamu ga de shang na, Israel myu sha, wunawng wuwa hte ningbaw ai Yawshu a myit masa hpe anhte mu lu. Yawshu a asak prat hpe yu sai hpa mu lu ai i? Grai ningtawn ai hpyen jau bu re. Hkanan de shang re na nga n nga, hpyen ni mahkra hpe atsai wai lu gasat kau ai shang n-ga hpang jahtum, Hkanan hpe lu zing nna, Israel myu sha amyu 12 kaw na amyu 11 a matu, lamu ga hpe garan da jaw lu ai du hkra, woi awn lu ai ningbaw rai nga. Amyu 12 kaw na Lewi ni gaw lamu ga n ra ai re majaw, Karai Kasang hte seng ai, shanhte na matu lamu ga n lawm ai. Tsun yu ga gaw, Yawshu ningbaw ningnan rai timung, dai ram awng dang hkra lu woi awn ai gaw hpa majaw rai. Chyum laika yu asan sha re, ngai rau nga na ngu ai Karai Kasang a ga sadi hpe lu ai, dai sha n-ga, shawa wunawng wuwa ni mung, Yawshu e, nang tsun ai ga mahkra anhte madat na prat tup jaw lup, ngu ai shawa a madi shadaw ai lam hpe lu da ai Yawshu, woi awn ai wa, n awng dang yang, kadai woi awn ai awng dang na rai. Chyum laika gaw dai gaw san sha mu. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta mi rai rai, i, uhpung uhpawng hta mi rai rai, i, woi awn ai ni hte rau, Karai Kasang nga na ahkyak ai zawn, awng dang na matu, hpang hkan ai shawa ni mung galoi mung rau nga nga ra ai, ngu ai sakse hpe dai gaw asan sha mu lu. Hpa majaw sara dai gu lu tsun ai. Ya, Egutu kaw na pru wa ai Mawshe hte Israel myu sha ni hte Karai Kasang rau nga ai, nga ai. Rai timung, Hkanan de lu shang ai, n lu shang ai. Hpa majaw Karai Kasang n nga na i, Karai Kasang rau nga ai, hpa majaw n lu shang ai. Mawshe a hpang kaw shawa n lawm ai. Dai rai nga. Dai re. Ya, dai ni anhte nawku hpung kaw mi rai rai, i, uhpung uhpawng kaw mi rai rai, i, galaw ai lam shagu awng dang na matu gaw, kaja ai ningbaw ra ai zawn, hpang hkan ai ni mung kaja ra ai. Dai re. Hpang hkan ai ni kaja yang she, i, woi awn ai ningbaw mung kaja na re, i. Woi awn ai wa hte anhte hpang kaw hkan nang ai ni mahkra langai hte langai madi shadaw ai rai yang she, ya anhte a pandung de du na, awng na, ngu ai lam hpe Chyum laika gaw asan sha mu lu. Dai majaw, Mahte laika daw ba 19:26 kaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, yawng mayawng dang di lu ai. Nothing is impossible, nga i. N dang di lu ai lam hpa n nga da. Masha shagu hpe tsun ai n rai nga, kadai hpe tsun ai? Karai Kasang hte rau nga ai masha, dai masha a hpang kaw shi hpe galoi mung madi shadaw ai, nawku hpung masha ni nga ai, uhpung uhpawng, ya Yawshu hte Israel myu sha ni hpe tsun ai ga rai nga. Dai zawn e myit hkrum myit ra ai rai yang, anhte shawng gaw gade yak ai lam rai timung, pat tam n mai, anhte tawt lai lu ai, ngu ai lam hpe mu lu. Ya dai majaw, Yawshu a ning woi awn ai npu gaw, i, Yawdan hka hpe gara hku rap na, ngu ai, Israel myu sha ni shawa hpe shi matsun nga, ya anhte Yawdan hkra sinpraw de anhte, i, masum ya tup shang na matu, anhte shajin taw sai, i. Ya nau na anhte rap sa na re, i. Rap ai ahkying ten hta, shi tsun ai. Chyum laika gaw, daw kaba 3, 4 gaw anhte asan sha ga da ai. Rap ai shaloi da, shawng nnan gaw, Karai Kasang a ga shaka sumpu hpai hkinjawng ni, taw shawng kaw shawng sa na re. Ngut ai hpang, hpang kaw, Israel myu sha ni yawng a malai, amyu 12 a malai, ningbaw ningla marai 12 hkan na re. Shanhte hpang kaw she, shawa ni bai hkan nang na re. Dai hku hkawm ga, rai timung, anhte lam mi sadi ra, shawa ni hpa lam re. Sumpu hpai hkinjawng ni shawng sa mat ai hpang, anhte kap na n mai hkan nang ai. Ndai ga shaka sumpu hte anhte n law htum dawng 2000, ya na ga hku nga yang gaw 1 kilometer tsan ai kaw na anhte shawa ni hkan nang ra ai. Karai Kasang a ga shaka sumpu hpe n mai hkra ai, ndai de n mai ni, anhte tsan tsan kaw na hkan nang ra ai. Hpa majaw rai, Chyum laika kaw asan sha ga ai, shawa ni da, tsaw tsan ai kaw na, ga shaka sumpu woi awn ai lam hpe tsan tsan kaw na mu na matu re da, gara de sa taw ai, gara hku woi awn taw ai mu hpe mu na matu re da. Dai sha i ngu bai myit yu ai shaloi i, Karai Kasang gaw ga shaka sumpu ngu gaw, Karai Kasang Israel myu sha ni hte rau nga ai ngu ai kumla rai nga ai ga sadi re. Rai timung, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hte rau nga mayu ai Karai Kasang rai timung, i, htaw lai wa sai, shawng nnan na, i, tara jahprang laika ni hkan e mung anhte mu. Bum ntsa de n mai lung ai, bum ntsa de n mai hkra ai, Karai Kasang makau de n mai ni ai, ya mung tsan tsan kaw na hkaw mu. Hpa majaw Karai Kasang gaw anhte hpe kanawn mazum mayu ai nga na, hpa majaw shi makau de kap na matu, Karai Kasang gaw matsun ai rai. Karai Kasang Israel myu sha ni hpe chye na da shangun yu na lam langai sha nga. Jaw ai, nanhte hte rau nga ai Karai Kasang re. Rai timung, nye makau n mai kap ai, galoi mung tsan na ai, hpa majaw, nanhte hte rau nga ai Karai Kasang rai timung, ngai hpe nanhte nawku ai ahkying ten hta hkungga la ra ai lam nga ra ai. Dai re. Ya Karai Kasang dai ni anhte hte rau nga ai, galoi mung rau kanawn mazum ai. Rai timung, anhte galoi mung chye ra ai gaw, Karai Kasang anhte hpe tsawra, anhte mung Karai Kasang hpe tsawra ai. Gara hku tsawra ra ai rai, hkungga la ra ai hte tsawra ra ai, dai re. Anhte a lapran gaw Karai Kasang nga, anhte a man gaw Karai Kasang nga ai. Gara hku Karai Kasang hpe anhte nawku ra ai rai, hkungga la ra ai myit masin hte nawku ra ai. Shi makau de n mai ni, Karai Kasang gaw hkungga ging ai Karai Kasang re, ngu ai hpe, Israel myu sha ni a myit masin kaw dawk bang ai lam rai nga, dawk bang ai lam re. I dai ni anhte Baptist ngu ai hkalup hpung ni gaw grai wang lu wang nga hkaw hkang lu ni rai ga, anhte Catholic nawku ai lam hkan e, i, nkau mi, galoi mung, lawm ga ni nga ai, i, kam ai hkum n mai dung ai, i, hput di di ra ai, grai hkum ga ai hku na, sat lawat hku na, nawku ai Karai Kasang hpe hkum ga la ra ai lam madun ai. I dai ni anhte hkalup hpung ni gaw nawku jawng sa, i, kalang kalang anhte coffee lu, sha mi wai sha, i, hpung gaw arut mi wai arut, sa gaw Karai Kasang hpe nawku ai gaw nga nga ai. Rai timung, kaja wa anhte myit masin gaw, hkungga la ra ai myit masin gaw rawng nga ai kun? Karai Kasang gaw tsun ai, n mai kap ai, ngai hpe nanhte hkungga la ra di ra. I dai ni anhte makau grup yin, i Facebook, YouTube hkan na grai mu nga, Karai Kasang hpe mahkawn hte music de shakawn ai nga, kaja ai, i shakawn ai. Rai timung, kalang kalang Karai Kasang man gaw shakawn ai lam ni hte, htaw, night club gaw mahkawn hkawn ai lam ni nau n shai taw, maren sha rai taw. Dai ni shakawn ai gaw rai sa, Karai Kasang hpe music de shakawn ai, anhte a myit masin gaw hkungga la ra ai ngu ai myit masin gaw naw rawng nga ai kun? Anhte dinglik yu na matu re. Karai Kasang gaw hkungga ging ai Karai Kasang re, hkum malap shawa hpe Yawshu shadum nga, tsan tsan kaw na hkaw mu, tsan tsan kaw na hkaw mu. Dai majaw Yawshu laika hpe hti ai shaloi, Yawshu gaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang, Karai Kasang, Karai Kasang nga timung ya, daw kaba 3 hte 4 gaw hpa tsun ai. Ndai Karai Kasang gaw da asak hkrung ai Karai Kasang rai nga ai, the living God. Masha ni na Karai zawn, masha galaw ai Karai n re, n-gup tu na ga n chye shaga ai Karai n re, na tu na tsun yang hpa n na ai Karai n re ai, da. Asak hkrung ai Karai Kasang re ai majaw, anhte gaw hkungga la ra di ra ai. Dai majaw 2 Samuela daw kaba 2, 30 gaw tsun nga, Karai Kasang shadum ai lam re, ngai hpe shagrau ai ni hpe sha da, ngai mung shagrau na re. Karai Kasang hpe shagrau chye Yawshu, yu maya hpyen jau bu sha rai nga ai, rai timung, Karai Kasang hpe shagrau ai, Israel myu sha ni a ningbaw tai ai, mayam prat kaw na pru wa Israel myu sha ni, ya Yawshu a woi awn ai npu gaw Karai Kasang hpe shagrau chye ai, i mayam kaw na madu tai wa, Karai Kasang sharawt ai, Karai Kasang shagrau ai lam ni rai nga ai, Karai Kasang shagrau ai lam ni re. Ya Mawshe woi awn ai Israela myu sha ni hte, ya Yawshu woi awn ai Israel myu sha ni, hpa shai ai rai, hpa n shai. Mawshe woi awn ai Israela amyu sha ni mung Karai Kasang lata da ai amyu ni hta rai nga. Rai timung, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai a marang e, Karai Kasang a shagrau ai hpe n hkrum ai, Hkanan de n du shang. Ya Yawshu woi awn ai Israela amyu sha ni Karai Kasang a amyu, Karai Kasang lata la ai ni sha re, hpa majaw chyeju lamu ga de lu kabye ai rai. Karai Kasang hpe shagrau ai, Karai Kasang hpe hkum ga ai ngu ai myit masin rawng ai, myit masin rawng ai. Dai majaw, Yawshu ya Yawdan hka hpe woi rap ai shaloi, anhte a myit kraw gaw, anhte hpe woi awn nga ai Karai Kasang gaw, asak hkrung ai Karai Kasang re yawng, n gawn n sawn n mai galaw ai. Shi hpe shagrau nga dingsan, Karai Kasang mung anhte hpe sharawt na re, sharawt na re. Ya dai gaw dung nga ai anhte nawku hpung masha ni mahkra mung, Karai Kasang lata la ai ni rai nga ai. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hta langai hte langai Karai Kasang shagrau ai, Karai Kasang sharawt ai, hpa majaw n bung ai rai, asan sha rai nga ai. Anhte a myit masin gaw langai hte langai Karai Kasang hpe hkum ga lara di ai lam n bung ai majaw re, asan sha re, asan sha re. Nang shat sha yang Karai Kasang hpe gara hku myit hte nang shagrau ai rai. Nang kyu hpyi yang gara hku dung taw ai rai. Na dum nta gaw, na dum nta masha ni hte shani shana Karai Kasang a man, Karai Kasang jaw da ai dum nta gaw nga ai nga na gaw, anhte yin la nga ai, nang gara hku asak hkrung ai rai. Tinang madu jam, madu wa hpe gara hku tsun shaga ai, kashu kasha ni hpe gara hku sharin shaga ai. Anhte a myit masin hta hkan re nna, Karai Kasang lata la ai, shi a kashu kasha ni rai timung, Karai Kasang sharawt ai, Karai Kasang shagrau ai lam hta gaw, anhte shai mat wa ai. Karai Kasang gaw hkum ga ging ai wa re, Israela amyu sha ni a myit masin gaw adawk bang ai, ngu nna Israela amyu sha ni hpe, kai, ya gaw rap na aten du sai, Hkanan de shang na, Yawdan hkra shawng gaw rap na jin jin rai sai. Israela mungdan hte du ga ai ni ya nkau mi lawm ai de gaw, i, n du ga ai ni rai timung, ya dai ni na prat gaw, YouTube gaw yawng nga re ma, yawng mu ai. Nkau mi hpa tsun ai, i nga, Karai Kasang Yawshu hte shawa hpe Yawdan hka woi rap ai ngu gaw, hpa mau na lam n nga ai da, gumhtawn ting pyi du ai she me. Yawdan hka ngu gaw, myawng ta ta ba be, nga tsun ai ni nga, YouTube hkan e yawng mung re. Rai timung, dai ni na Yawdan hka de taw lai wa sai ten na Yawdan hka n bung ai, ngu hpe, Chyum labau hku na mu lu. Grau na gaw ya aten gaw, ndai rap ai aten hta gaw, Chyum laika gaw mu nga, marang htu ai ahkying ten, i hka tung ai ahkying ten, hka kaba ai ahkying ten, Yawdan hka gaw ya dai ni anhte mu ai zawn, i gumhtawn yang mai rap ai baw, n re ai da, mai mi ram, i hka hpring taw ai ahkying ten re da, hka hpring taw ai ahkying ten re. Ndai hpe rap na matu, Mawshe hkinjawng ni hte shawa ni hpe matsun ai ga hpe ndai kaw mu lu. Ngai hti dan na, shawng kaw hkinjawng ni sumpu hpai na shawng hkawm, hpang kaw Israela amyu sha shawa hkan nang ai. Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 15 gaw dai hku tsun ai. Dai sumpu hpai hkinjawng ni a lagaw lahpan ni da, le nga ai hka hpe kabye dat jang, daw kaba 3 daw kaji 13 gaw mung dai u ga, sumpu hpai hkinjawng ni a lagaw lahpan ni da, Yawdan hka kabye hkra ai hte, nga tsun ai. Lachyum kru gaw Yawdan hka kabye dat jang, Yawdan hka hpe kabye hkra ai hte, ngu tsun ai gaw, Israela amyu sha ni hte Yawshu woi awn ai hkinjawng ni, Yawdan hka hpe rap ai ahkying ten hta, Yawdan hka gaw naw lui taw ai, hka naw kaba taw ai, hka naw nga taw ai ngu lachyum rai nga ai. Mawshe hte Israela amyu sha ni panglai hpe rap ai hte n bung ai, hpa shai ai rai. Mawshe woi rap ai ahkying ten hta, hka mahkra ga ngut ai hpang she rap ai rai nga. Ya lagaw naw maji ai da, hka kata de lagaw de kabye hkra ai da. Lachyum gaw, ya Yawshu hte shi a shawa ni Yawdan hka hpe rap ai shaloi, hka n hkyet shi ai, hka grai naw kaba ai kata gaw, lagaw kabye na rap hpang ai re, n bung ai. Mawshe hka garan ngut ai hpang she kawng ntsa de rap ai. Yawshu hte shawa hka naw lui nga ai kata gaw rap ai. Rap ai. Hpa shai ai rai. Mawshe hte shawa hka garan ngut ai hpang, mu lu nga ai, mu lu ngut ai hpang, hkan nang ai lam rai nga ai, nau n yak ai. Ya Yawshu hte shawa, myi hte mu lu sai hka n kran shi hka naw tung nga ai. Rai timung, Yawshu rap u nga hte maren, hka kaba taw nga ai, hka tung taw nga ai, hka lui taw nga ai ga gaw, lagaw kabye bang ai da. Kabye bang ai a marang e hka gaw ga mat wa ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, grai myit yu na re, myit yu hpa re. Dai ni kalang kalang anhte gaw Karai Kasang a chyeju anhte lu yang she, mu yang she, Karai Kasang a ga hpe madat mayu ai. Mawshe hte shawa zawn, dai hpe anhte gaw passive faith ngu i. Mu lu nna she Karai Kasang a ga hpe madat ai, na na n hkam ai dai makam. Ga shadawn sape ni, Madu Yesu hte rau hkawm ai myi hte mu ai mauhpa shani shana, hpang hkan na matu n yak ai, kam na matu mung n yak ai. Rai timung, shanhte mu mayu ai lam n mu lu ai shaloi, Madu Yesu n nga mat wa shaloi, dai makam grin ai i hprawng mat wa. Dai rai nga. Ya Yawshu hte shawa, Yawshu hte shawa, myi hte gaw n mu shi ai, n byin shi ai, rai timung, hkan nang ai, da. Hkan nang ai a marang e Yawdan hka hpe lu rap ai, da, lu rap ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Hkristan ni a ahkyak ai, tengman ai makam ngu gaw dai re. Hpa re i, n lu shi ai, n byin shi ai, rai timung, anhte gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, dai re. Byin wa na madat mara n re, madat mara ra na nan anhte madat mara ai. Madat mara yang byin na re ngu ai hpe sakse madun nga. Hka naw lu ai lapran gaw rap ai. Hka ni yawng Yawdan hka garan mat wa, i kawng byin wa, shawa ni lu rap ai. Chyum laika gaw mung dai hte maren sha re, Abraham a asak hkrung lam hta, amyu kaba tai ngut ai hpang, lamu ga lu ngut ai hpang hte Karai Kasang a ga hpe madat ai n rai nga. Hpa ma pyi n lu shi, hpa gara kaw nga na sa na re pyi n chye, Karai Kasang a ga hpe madat ai a marang e byin ai lam re. Byin ai lam re. Dai majaw hkinjawng ni, hka lui taw nga timung, Karai Kasang rap u nga, shanhte a ningbaw wa tsun ai hte maren hka kata rap bang wa ai. Hka ni htaw dingdung de, hka madin din ai zawn na hkring mat wa ai. Shanhte woi rap ai htaw, hkinjawng ni hka ka-ang kaw du ai shaloi, ningbaw Yawshu tsun ai, ndai gaw nanhte tsap nga mu. Sumpu hpai hkinjawng ni ndai hka ka-ang kaw tsap u, shawa ni yawng dai kaw nan lai. Ye wan, lahkawng jan ngu gaw ram ram na hkra tsap ra na re i? Yawng lai ngut ai hpang, Mawshe a malai ya woi awn nga ai ningbaw Yawshu hpa tsun ai rai? Anhte yawng ram ngut sai, ram ngut sai. Ya dai lam n byin shi ai hkying ten hta, i mayat Yawshu tsun ai, Karai Kasang gaw hkum ga ging ai Karai Kasang re. Ya anhte Yawdan hka n rap shi ai, ya anhte lama mi anhte naw hkyen ra ai, dai gaw hpa rai ta? Shawa ni e, Yawshu laika daw kaba 5, daw kaba 3, daw kaji 5 gaw tsun ai. Ya, Yehowa gaw da, hpawt ni da, anhte amyu sha ni a ntsa hta mauhpa amu galaw sa na re da, dai majaw anhte langai hpa hkum hpe anhte shachyoi shapra da ra ai. Hpawt ni Karai Kasang mauhpa amu galaw na re, anhte a hkum hpe dai ni shachyoi shapra da mu, dai re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte a hkum hpe shachyoi shapra da rai yang, hpawt ni Karai Kasang a mauhpa amu anhte a prat kaw byin na re. Ga sadi rai nga ai Chyum laika gaw, asan sha re. Shachyoi shapra ai lam hpa rai ta? Israel myu sha ni a labau hta yu yang, kaja nan hka shin ai, hka shin ngut ai hpang ma, bu hpun palawng galai kau ai. Ya shachyoi shapra ai ngu ai gaw hpa hpe tsun mayu rai? Anhte myit masin hpe tsun ai lam rai nga. Myit masin hpe san seng da ra ai. Chyum laika gaw tsun ai, myit masin san seng ai ni gaw a lu ai da. Hpa majaw nga shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na ra ai. Karai Kasang gara hku re ngu hpe mu lu na hpe tsun ai n rai nga. Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe mu lu na re, ngu ai lam hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang a mauhpa chyeju yawng ra ai chyu re. Ga san gaw anhte a myit masin hpe anhte san seng da ai kun? Dai re. Dai ni nang san seng ai rai yang, hpawt ni Karai Kasang a mauhpa amu Na a asak hkrung lam hta pru wa chyalu re, ga sadi nga nga, ga sadi nga nga. Dai majaw, ngai galoi mung tsun tsun ai, dai ni anhte shada da, langai hta ngai karum shingtau hkat ai ahkying ten hta, hpa karum ai lam n galaw shang, tinang hkum tinang myit yu, ngai myit masin san seng ai hte ngai karum ai re i, hpa myit mada na galaw ai re i, shawng myit u. Kaja wa san seng ai myit hte karum ai rai yang, htum hkra karum u. Yup n hkru ai law, ba ai law, hpa hkum tsun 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 u. Nat a myit kaw na asan e karum ai rai pyaw, htum hkra karum. Masha hpe ga n tsun shi yang, ngai myit masin kaw na kaja wa tsawra na tsun ai ga re i, n re i, myit yu. Myit masin kaw san seng ai rai yang, n kam, na n pyaw ai ga rai timung, tsun u. Tsun u. Hpa majaw, na myit masin san seng ai hpe masha n chye timung, Karai Kasang gaw mu ai da, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai Karai Kasang re da. Anhte san seng ai myit masin san seng na galaw ai amu, masha e, masat masa n jaw ai masha e, kaja ai n mu ai rai timung, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang mu na ahkyak ai. Dai tsun nga, shawa ni, Karai Kasang mauhpa amu mu na matu, anhte myit masin shajin da sai kun, shajin da sai kun. Dai re. Dai zawn e myit masin, dai zawn e Karai Kasang hpe hkungga la ra ai Yawshu hte shawa ni, Yawdan hka hpe rap ai. Yawng shawa ni htawra hkran de du mat wa ai hkying ten hta, Chyum laika gaw galaw shangun ai lam lahkawng nga, hpa re i? Hpang jahtum Karai Kasang tsun ai, e, nanhte Israel amyu, amyu 12 nga, dai rai majaw, daw hka ka-ang kaw na nlung 12 la nna, ya nanhte sa ai, nanhte but ai, ginra rai nga ai, Gilgal ngu ai dap kaw, ndai lungtawng 12 hpe i, mara nna masat masa galaw u, masat masa galaw u. Karai Kasang galaw shangun ai lam re, Chyum laika gaw i, masat masa htingnu ngu na i, masat masa shadaw ngu na i, Karai Kasang galaw shangun ai lam rai nga. Dai hpe yu ai shaloi, dai ni masha ni galaw ai masat masa hte Karai Kasang galaw ai masat masa i, n bung ai hpe mu lu. Dai ni anhte masha ni gaw i, anhte masat masa htingnu mi rai rai, masat masa shadaw mi rai rai, i, grai hkyik hkam ai, ja gumhpraw grai ma yang she, i, grau na masat masa dum ai, masat masa galaw dum ai ngu anhte shadu. Ya Karai Kasang tsun ai masat masa aloi sha re, kaga kaw n tam ra, ndai hka kaw rawng ai lungtawng 12 la wa rit. Ndai gaw sumpum da u, Karai Kasang galaw ai masat masa rai nga, yu yu li. Lani mi, nanhte a ma ni san ai rai yang, tsun dan u da, hka sumpu, nanhte a shawng kaw rap nna Yawdan hka garan mat wa ai gaw, anhte amyu sha ni lu rap ai, ngu ai, nanhte a kashu kasha ni hpe prat tup tsun dan na matu, ndai masat masa galaw u. Karai Kasang a masat masa yu yang hpa hkyik hkam ai lam n nga, rai timung, dai hta hkyik ai lam nga, hpa re, labau rai nga, labau re. I dai ni anhte masat masa htingnu, pya tai museum grai sa ga, i malawng gaw labau hti na malai, anhte dapung gyet na wa rai nga. I hpa majaw masha ni a myi hta hkyik hkam ai building structure i hkrang, gade tsaw ai gade byin ai ngu sumla kayat bai wa, ndai masat masa a labau gade hkyik ai ngu hpe anhte shawa ni, masha ni malap ai. Karai Kasang a masat masa asan sha re, tsun dan u. Ndai gaw labau nga, ndai mau mu e hkai dan u. Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta, asak hkrung lam hta, i kalang kalang anhte masat masa galaw ni law law nga ya, dai ni anhte Facebook hkan e, i masha hpe lap mi jaw ai, anhte grai mu ga le, i masha hpe karum ai, dai maga ta de gaw karum ai, dai maga de gaw hpung hte kayat ta nna masha mungkan chye hka n dau. Tinang galaw ai lam hpe mungkan ting jawm masat na hpe ra ai i, ra sharawng ai myit rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta gaw, Karai Kasang galaw ai lam gaw yu yu li, nga ai lungtawng hpe sumpum da u. Dai masat masa hta grau hkyik ai, shi a hpang kaw Karai Kasang a woi awn ai labau hpe hkai dan u. Dai gaw Karai Kasang shangun ai lam, lungtawng hte seng ren. Ngut ai hpang Chyum laika matut hti yang, Yawshu galaw ai lam tsun nna hpang jahtum yu. Hpa tsun ai i, Yawshu gaw, e, hka ka-ang kaw tsap taw nga ai sumpu hpai hkinjawng ni, nanhte shawa ni ram ngut ai hpang hta, nanhte bai kawng de hpang jahtum rap wa rit. N rap shi ai hkying ten hta, Israela amyu sha ningbaw 12, lungtawng 12 hpai re nna, ndai hka ka-ang kaw, mayat hkinjawng ni tsap ai hka ka-ang kaw, ndai lungtawng ni hpe sumpum nna masat masa galaw u, da, Chyum laika gaw dai hku tsun. Hpa majaw ngu ai hpe n ga ai, ngai myit yu ai i, kawng ntsa kaw galaw ai, i, prat tup mu na matu rai nga. Ya htaw hka ka-ang kaw galaw ai nau, n na yang Yawdan hka hpe lui na ka-up mat na re. Masha e mu na lam n nga, rai timung Yawshu chye, kadai mu ai, Karai Kasang mu ai, Karai Kasang mu ai, hpa hpe mu shangun mayu ai, Yawshu hpa hpe mu shangun mayu ai, Chyum laika gaw jawng n ga ta, rai timung ngai myit yu ai lam. Yawshu hpa hpe mu shangun mayu ai rai Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, anhte amyu 12, lai wa sai aten, shut pyi ai mara ni mahkra dai kaw tawn da sai, dai kaw ngut sai. Yawdan hka rap ai kaw na gaw, anhte gaw masha ningnan, amyu ningnan, myit masin ningnan hte rai sai ngu ai hpe Karai Kasang shawng kaw ga sadi jaw ai lam rai nga ai. Dai kaw na Yawshu hte shawa ni, Yerihko n-gan de Hkanan ting gasat mat wa, hpang jahtum madu la lu ai, chyeju lu ai. I dai ni anhte a uhpung uhpawng, anhte langai hpra sak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam re, grai ahkyak ai lam re. Yawng kaw shut ai lam nga, labau n tsawm ai ni masha shagu kaw nga. Rai timung, anhte prat ningnan hpe hkawm ai ahkying ten hta, lai wa sai na shut pyi ai lam ni mahkra hpe tawn da kau na ahkyak ai. Tawn da kau ai lachyum ngu gaw, dai zawn e mabyin, Karai Kasang hpe hkum lan ai ga madat ai zawn e mabyin, hpang kalang bai n galaw sai. Ya na zawn e byin mat wa ai lam ni mahkra hpe bai alun re na, na mara re, nye mara re, shada da shawng shawai hkat ai lam, ga law hkat ai lam sep kawp n galaw sai Karai Kasang e, na shawng kaw lup kau da sai, na shawng kaw tawn kau da sai ngu ai ga sadi hpe jaw ai lam re. Myit nnan masha ningnan hte Yawdan hka hpe rap ai Israel amyu sha ni rai ga ai. Ya dai ni anhte myit chyu na lam a, sara e, Yawshu hte Israel amyu sha ngu gaw amyu langai a lam hpe tsun ai rai nga ai. Anhte hte wa nau n seng n hten ngu na myit na re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte langai hpra gaw Yawdan hka mu ga ni mung lawm ai, du ga ni mung lawm ai, du ga mi rai rai, n du ga mi rai rai, mu ga mi rai rai, n mu ga mi rai rai, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte gaw Yawdan hka hpe rap taw ai ni rai ga ai. Hpa majaw sara dai hku tsun ai rai. Galoi mung anhte kyu hpyi yang, grau kaja ai bungli jaw rit, grau kaja ai nta jaw rit, hkam kaja lam jaw rit, galu kaba ai lam, chyeju ningnan hpe anhte myit mada ai ni rai ga ai. Yawdan hka sinpraw tawn kau da sai, Yawdan hka sinna de rap ai, chyeju ningnan ngu ai lamu ga de sa taw ai ni re. Ya dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw, dungyin dungyin kaw nga na matu n rai nga, rawt jat galu kaba wa na matu re majaw, dai ni anhte langai hpra gaw Yawdan hka hpe shani shagu rap taw ai ni re. Anhte a matu grai ahkyak ai. Yawshu hte hpang hkan ai Israel amyu sha ni awng dang ai zawn, anhte mung chyeju lamu ga de kabye mayu ai rai yang, Yawshu hte Israel amyu sha ni kaw rawng ai myit masin hte, anhte mung shani shagu na asak hkrung lam hpe anhte rap nga ai rai yang, anhte a dinghku, anhte langai hpra asak hkrung na, anhte a buga hpung, anhte a uhpung uhpawng, Karai Kasang jaw ai ga sadi de hpring na re ngu, dai ram mi de n-gun jaw mayu hku re ngu, grai chyeju kaba sai. Ya na zawn, anhte hpe e wenyi n shaw n shat garan ya ai, anhte a sagu rem wa hpe e grai chyeju kaba sai hku re. Du na ra ai ten hta rai tim, grau grau nna anhte yawng hpe e lam woi awn lu ai sagu rem wa tai u ga, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju hkam la lu u ga, ngu. Ya na zawn, nawku daw jau hpawng de e sit shang ai nu wa hpung masha ni yawng hpe mung, grai chyeju kaba sai. Du na ra ai bat hta rai tim, anhte yawng alu sha bai nawku daw jau hpawng de bai sit shang wa ga, ngu na saw lajin mayu ai. Ya nawku hpawng hpe e hpintim dat na matu, mahkawn hti hkum 49 hpe mahkawn let, mahkawn ngut ai hpang, anhte a sagu rem wa hku na e shaman ai hte amen htap masum hpe mahkawn nna, nawku hpe e hpungdim dat na hku re. Grai hkrum ai tsin-yam, Yesu hpe tsun na, dai li ai lit hpe ngai hkrai n dang. Ngai myit kachyi ten, shi woi lakawn na, shi tsawra myit hte ngai hpe lahku. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, li la ai lit hpe ngai hkrai n dang. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, Madu Yesu sha ga rum lu nga. Ngai ru yak ai lam, Yesu hpe tsun na, nye a tsawra ai jinghku shi rai. Ngai hpe hkye lu ai Madu shi rai nga, la wa dik ai hku ngai hpe ma wai. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, li la ai lit hpe ngai hkrai n dang. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, Madu Yesu sha ga rum lu nga. Mungkan pyaw lam ni ngai hpe gunglau nga, nye myit masin ni dinglik hkrum wa. Ngai Yesu hpe tsun, shi ga rum la na, mungkan lam yawng hpe dang kau lu sai. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, li la ai lit hpe ngai hkrai n dang. Yesu hpe tsun na, Yesu hpe tsun na, Madu Yesu sha ga rum lu nga. Karai Kasang a n-gawk n-wai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, chyoi pra ai Wenyi a lam woi ning shawng ai, Kawa Kasha Chyoi